el presunto jefe de sicarios del cartel Jalisco Nueva Generación de la ciudad de Jalapa, capital de Veracruz, identificado como Mario Ariel alias El Gato Pardo, fue capturado junto con tres de sus cómplices, en el municipio de Emiliano Zapata, zona conurbada a la capital, cuando circulaba en un vehículo Toyota a exceso de velocidad, y evadió las indicaciones policiales en la localidad de Rinconada. Elementos de la Secretaría de Seguridad Pública Estatal iniciaron una persecución hasta darles alcance en la localidad Buenavista, donde los sujetos dispararon contra la unidad policial. Los oficiales superaron en número a los agresores, lograron intervenirlos y asegurar armas de fuego largas, cartuchos, cargadores, chalecos tácticos, diversas licencias de conducir y documentos de identificación oficial, marihuana, así como cartulinas con mensajes de amenaza. Fuentes policiales señalaron a El Gato Pardo de estar relacionado con el homicidio de seis personas, entre ellos los cuatro cuerpos que el sábado pasado en un camino de terracería de la comunidad de Rinconada del municipio de Emiliano Zapata. Además es considerado jefe de plaza del cártel liderado por El Mencho, y principal generador de violencia en la zona de Texistepec, Jaltipan, Chinameca, Isla, Jesús Carranza, Oteapan, Cosoleacaque y Minatitlán. Fuentes policiales señalaron a El Gato Pardo de estar relacionado con el homicidio de seis personas, entre ellos los cuatro cuerpos que fueron localizados el sábado pasado en un camino de terracería de la comunidad de Rinconada del municipio de Emiliano Zapata. Los cuerpos, con huellas de tortura y maniatados, fueron abandonados en un terreno que, según los vecinos del lugar, ha sido empleado como basurero clandestino y tiradero de cadáveres de los grupos criminales. Junto a los cadáveres había una cartulina con un narcomensaje escrito por presuntos miembros del cártel Jalisco Nueva Generación, que se atribuían el múltiple homicidio. El aviso también lanzaba una advertencia al secretario de Gobernación de Veracruz, Eric Cisneros Burgos,